Tuzing siseh te cun May ni nga siseh ni sarih siseh mah ni thum chung kha cu atu khualipi Hakha laknak ding ca i campaign kan tuahnak tonnak kan tuahnak chungin mizapi biahalnak a biapi deuh deuh khualipi Hakha laknak he pehtlai kha fianternak i tuah seh ti kha kan i tinhmi si. I tonnak hi voi 30 le ti renglo kan van tuah i Hakha peng tefa a ruang cu mizapi zong i fiang hna usih, kan lungtho sehlaw ṭangṭi usih ti kha kan duhmi si caah biatak tein tonnak kha ramchung ramleng kan van tuah. Cu chungin biahalnak vialte kha ka khomh dih i ruahnak an kan cheuhmi zong kha kan ka khomh dih. I cucaah mizapi fiannak fian khawhnak hnga ding caah tin cu biahalnak chungin a biapi deuh deuh pahlei sarih kha hika hin fianter ding ka van tuahmi khi si. I cucaah cun mah pahlei sarih kha tuzing ah kan a caan nih a kan zawh lo deuh si le kipa khan kan peh ṭhan te hnga hnga. Cunin vei zongah thla ni sarih zongah khan te kan peh te hnga i asinatein nihnih ah kan lim khawh si cun thla ni sarih ni thum tu khi cu zalong te i hika hin i halnak le a dangdang saherh tenhnak kha si te seh ti kha ka van saduhthah deuh si. I cucaah cun biahalnak te tu kha khi a pakhatnak ah cucu ti bantuk a pahnihnak ah ti lai ti khan van kan rel piak ko la ti ti lo khan cun kan caan kha a van ei tuk sual lai. Keimah zong tawifiannak deuh cun phit khawh cu ka van i zuam lai natein atu cu kan ti bantukin khualipi Hakha laknak he pehtlai khan kan i ton khawh i first hand bakin Zoom in siseh minpum in siseh kan i ton khawh bia kan ruah khawhmi hna cu an lung a tling dih cio ko. Asinatein va chim chin tik le cun second hand deuh in ti thawng a theimi paohpaoh kha lungfian deuh lo a si caah tuzing hi thawk in fianternak kha biatak tein tuah siseh ti kha kan duhmi si. Cucaah caan zong hi ui tuk lo deuh in keimah zong fianter khawhnak kha ka van i zuam hnga ti kha saduhthah a si ti. Mah te kha sisehlaw atu i a pakhatnak biahalnak te kha hi keimah pumpak kong a si. Asinain ka rak telh chih a ruang cu atu ahhin san ka tlaih lo bu tein president dirhmun ka ṭuan tikah keimah kha atu bantukin khi amah miaknak ca lawngah rum duh in chawva tangka duh in a ṭuan. Zu ding tuk a phaw dih cang ti. Cucaah cun an hruaitu zong khi ti si i bawmh awk an tlak lo ti phun in a rami kha keimah ka personal nak khin CDF Hakha pi a mui hmai a muisam kha a chiatter deuh. Kha ruangah khan a hi te zong hi van i telh seh tiah ka tinak a si. Kei hi personal attack ti pumpak i soisel thangchiat hi ka cohlan ngai. I pumpak an ka ti zongah rianṭuannak ah ti i zeitluk an ka ti zongah ka cohlan. I kei zong remh awk a um cun kaa remh lai. Sinatein kha bantuk kha ka let dih lai lo ti hi kei ka kalpi tawnmi a si peng. Nihin tiang zongah hin pumpak in ka let bal hna lo. Asinatein atu cu CDF Hakha i a muisam he khan aa pehtlaimi si caah tuzing cu ka van telhnak a si. Cucaah keimah thian i cheh duhnak le keimah khi thiam i cohnak ding caah atu hi leh le langhter ka duhmi kha si lo. Asinatein atu ka chim cang bantukin bu CDF Hakha bupi i hruaitu bik dirhmun tein keimah santlaih lonak kha bantuk i a than si ah khan cun CDF Hakha pi zong a muihmai a chiatter caah a si. Van langhter ka duhmi si. A dangdang kha cu va um ko seh law vei kha atu lio hrawng ah Thailand ah condo ngei ti pawl kha cu Hakha Public Security timi nih keimah personal attack tuahnak ding caah khan an rak ṭialmi bia a si i khoika setin aa thawk ti cu kan thei lo natein khakha zeihmanh ka a hmaanmi a si lo. Thailand ah condo te hna ngeih ding kha ti kei ka dirhmun zong nih phakmi si lo i i cu cucu a dangdang zong va um seh cun zu zong hi kei hi zu a ding khomi ka si lo. Zu ngelcel hi ti i ke beer hrawnghrang hna hmanh khi hrai khat bu khat hrawnghrang khi kei ka za khim khi si. Cucaah cun. zu a ding e, tangka duh e ti bantuk te, cun nu a duh e ti bantuk pawl kha thil dang hi tampi ka chim lai lo. Atu hi keimah lawng in rian a ṭuanmi ka si lo. Atu hin kanmah CDF Hakha chungah hin CEC siseh, Central Council siseh te, cun ralkap vialte, kanmah CDF Hakha ralkap vialte, CDF Hakha chung hmanh ah hin kan ṭuan hawi vialte hi a minung a thong hrawng in kan um. I mah vialte cu kan tette an si ko. Zei bantuk dah kan si ti kha mu. Cun atu ah khin Chinland Council zong ah kan um i CJDC chan thok an ti. Atu ah khin ve ah kan rianṭuan hawi meeting kan kai ti tawn hawi aa thei hngalmi khi khi a zaza in phu kip he kan um ti tawn ko. I cucaah cun atu i US lei si ah ramdang dang a si ah ti cun ram chung i mizapi sawhsawh kan si ah kha bantuk biachok vai kha ve a si maw si lo ti zong kha hal khawh lawng te a si ko i ti i rianṭuanṭi hawi tampi he atu ah kan supporter zong ramriat ah supporter kan ngei. Atu hi Rungtlang au thong atu thu lio mi thok in a thu lomi he te dihlak te te kha um ko caah amah te kha keimah pumpak kha bantukin nan kan hmuh nan ka hmuh ruang i CDF kha dirkamh a phu lo ti bantuk i nan ruah ding kha ka duh bak lo. Cucaah cun nan ram le miphun nan dawt taktak si ahcun thil kha fiang deuh zong in hlat u law a si maw si lo ti zong kha van in nawl kan duh hna i cheukhat cu an i zumh an mawh lo a ruang cu tahchunhnak ah khin zei kan ti hnga kanmah lila zong hi ti KIA kong hna khi van kan chim hna seh an bawi le pawl cu ti nan si dih ti hna seh law kan i zumh men ko lai a ruang cu an chung tak kha kan thei ve lo va hal awk zong ka kan thei lo i cunin minung cu cu bantuk cu pei kan si ko cu ti cio si tikah i zumh colh kha fawi te. Cucaah cun atu bantuk biachok vai a um tikah khan mi tampi cu an i zumh colh hlat zong an i tim lem ti lo. A an president hna cu tim pei si ko cu an zeitin dah bawmh awk an tlak lai ti kha a si colh an lung kha ke a zur colh i a zor colh i kha ruangah khan hika hmun te hin i keimah ka pumpak kong nak nak in CDF Hakha muihmai a chiatter caah kha bantuk thawngpang nan theih a si zongah tette tampi rianṭuanṭi hawi an um ko rak hlat hna u law ti te zong kha tuzing hika hin a pakhatnak te khan nawl le sawm kan duhmi hna seh. Cu vial si ta rih seh ka ka lawm la pa. Pa zangfah tein biahalnak kha pakhat tete khan van kan rel piak te ko a ruang cu pakhat tete ah khan fianter ding kha a tam ngai e pathum pali te hna van kem ah khan cun bia lu taw kha a van i cawh dih lengmang i cunin biahalnak te tu kha pakhat tete khan van ka hal piak law ma tu Siseh, kha pahnihnak pahnihnak te kha Hakha cu khualipi a si i van hmun dang zongah te maw uh, Hakha cu a pahnihnak biahalnak kha ti. Hakha cu khualipi a si i hmun dang zong an khualipi an nam rih lo, an kap rih lo, an la rih lo tinak kha si ko khualipi ti. Eh, cun Hakha nam caan a za rih lo. Ti ri hman lalpi pa chikhat te maw Uh, Makha biahalnak tu kha vea pakhat tete in ka rel piak la rel tun mu a dang kha chim ti rih lo khan a ruang cu pakhat tete khan fianter ding kha ve a tampi caah khan atu keimah nih ka van fianter lai i mah ka fiantermi cung tu ah khan chap nan duhmi a um si le nan van chap te ve hnga ti lo ah khan cun ve kha biahalnak te kha bak tiah pakhat tetin na leh lai cun ka keimah kha ka fianter khawh tawk ka van fianter lai i kha ti khan a chang tete kan kal lo si khan cun caan a ei ngai lai atu bantuk khan ti cun aa cawh cu roi dih sual lai ma kha kha a serial laih tein hitin pakhat hnu pakhat kal hin a fiang kho lai ti ruan ka van tuahmi si ca mu Maka okay. pahnihnak te tu kha van rel cu fianternak kan tuah hnu khan pathumnak ti bantuk kan kal te lai maw? A khat Siseh, tin nak lo ding si te lai. Siseh pahnihnak ka vun rel le Hakha cu khualipi a si i hmun dang zong an khualipi an nam rih lo. Hakha nam caan a za rih lo. Hmun dang zong an nam cio hnu ah a ṭha lo maw? Hmun dang cio zong an nam cang hnu ah nam ah a ṭha lo maw? Ti kha pahnihnak question cu si maw cu te cu vun kan let law. Aw, siseh, atu lio ah hin mi nih an chim bikmi cu a caan a za rih lo ti kha si. I Cucu kanmah zong kha kan awlok a chong ngai. A caan a za, za lo ti kha zeitindah kan tah lai, zeitindah kan rel lai ti kha i laklawh ngai khi a si. Cun aho nih dah a caan a za cang tiah a kan ti lai ti bantuk kha te. I kha ral hi kah caan a za cang, i thawh caan a za cang, i nam caan a za cang ti bantuk kha atu khualipi Hakha lak kong a si pek ah a dangdang raltuknak kong a si pek ah te i zeitindah aho nih dah a caan a za cang a kan ti lai i aho nih dah ngol caan a za cang a kan ti lai ti pawl kha kanmah zong hi awlokchong ngai kan si. I cucu a caan a zat zat lo tahfung kha a phunphun khan chim cio si. I chim cio a si i a biapi bik in i chimmi kha cu hmun dang ka dang zong an nam rih lo an khualipi AA zong Sittwe nam rih lo KIA zong Myitkyina nam rih lo ti bantuk ti i Karenni lei sia Karen lei sia Sian lei sia cunin Kawl lei an si ah ti kha bantuk pawl zong an nam rih lo hei ti bantuk a si tikah khan mah khakha a biapi bik in tahfung bantukin an kan tuk lengmang nak si. A dang zong an nam rih lo kanmah lawng nam cu khualipi si fawn i fak tukin a kan chua lai lo maw e, kan celh lai maw ti bantuk te a si. Cunin cheukhat hawi hna nih an timi cu mah he pehtlai khan Hakha cu nam rih lo ten tihin um i atu bantuk khin a ṭhing in ṭhing rih ko u law hmun dang ka dang an nam te tikah nam hmanh hau lo na mah te na lut ko lai cu ta ti bantuk pawl zong kha an van kan ti dih i cucaah cun kha bantuk vialte an chimmi a ruang a biapi kha cu hmun dang ka dang zong an nam rih lo ti kha a si. I kannih Laimi hi a poinak cu tlang au chom in ral a tumi kan si tikah hin i cucu a poinak a si. Tlang kan au tikah le mipi kha lungfianter i thawh u law ti i tangka an thawh hnu ceu ah ral a tu kho ding kan si tikah an lung a thawh i tangka an thawh khawhnak ah khan kan i timhmi le saduhthah kha chim kha a hau. Mah hihi raltuknak cun a poi taktakmi si. Tahchunhnak ah atu AA te hna, KIA te hna an si zong, KNU te hna an si zong ah te annih pawl khi cu anmah tein budget an kawl khawh i anmah tein an nun khawh cang tikah raltuknak kong hi a chung tein an i timi cu ticun a zan ti tikah khan ral an tu. I cucaah cuka kan tuk lai, cuka kan tu lai lo ti phun le vei pawl kha zeihmanh kha chim an hau lo, an chim le an, an i timhmi zong kha kan thei kho lo. Kannih zapi nih te. I kannih cu hika hin CNF CNA thawk in CDF vialte kha ti khan kan si ti lo. Zeidah nan tuah lai, zeidah nan tuah cang ti phun i i hal i tangka thawh hnu ceu ah i timhlamh khawh le raltuk khawh a si tikah atu kannih CDF Hakha zong hi khualipi Hakha lak kum kan van tinak a ruang kha bantuk pawl kha aa tel. I a kah caan taktak a nam caan taktak hi khoi cawn nikhat ni ah maw si lai, chun ah maw si lai, zing ah maw zan ah hei ti bantuk le zeitik thla dah si lai, ṭhal ah maw fur ah maw khuasik ah ti bantuk tiang kha chim awk zong kha a ṭha lo. I asinatein 2025 hi cu Hakha khualipi lak luan ti lo ding hi cu a caan a za cang ko ti kha kanmah nih cun i kan hmuh ning a si. I a ruang a biapi bik cu ral kong kan zoh tikah siseh ti i kanmah lei kong kan zoh ah siseh mizapi zong kan zoh ah siseh i raltuknak ding kong khua ruah tikah hin ruah lo awk ṭhalo thil pathum ka chim ṭheumi a um i a pakhatnak cu ral kong hi kan hngalh a hau. Enemy ti ral kong hi kan ruah bak a hau. Kan thazaang an dirhmun zeitluk a si. I nizan ah zeidah an si, nihin ah zei an si, thaizing zei an si lai timi. A pahnihnak ah cun kanmah kong si i friends an ti kanmah le kan hawile ral a tu ti dingmi pawl kong a si. Nizan ah zeidah kan si, nihin ah zeidah kan si, thaizing ah tah zeidah kan si ṭhan lai ti bantuk ti kan thazaang kan dirhmun i aa thleng lengmang mi thil pawl chungah kha pawl vialte kha i zoh kan hau. Cu hnu ah cun mizapi kong si civil consideration an ti i mizapi zawn hi ruah hrimhrim a hau. Cu chungah cun mizapi hi khoika lei dah an i mer, zeitindah an kal ning a si ti tiang zong an dirkamhmi le veipial vialte zong kha zoh kan hau. Cu chungah cun a tawinak in van chim a si ahkhan cun ti ral hi kan zoh tikah i ha atu pau dothlennak chung vial hi tuak ko usih. 2021 in 25 chung tiang ah kan zoh tikah hin akhai ral umtu dan kan zoh tikah hin nam caan hi cu a luan ngai cang. A luan tak khi si. I ral nam caan te khi a caan te khi um zei poah khin i a zungzal in zeihmanh hi caan ṭha an si lo. A caan te um i cucu voi tam nawn te hi kan luanter cang i i cucaah cun atu 25 hi nam lo tein a liam a si ahhin cun vei ah Hakha hin ral hi an fek chin lai. I tlawmpal ahcun atu khi Thantlang lam zong kha an kan chuh khawh cang si kaw tlawmpal ahcun Kankaw lam te hna ti Falam lam lei Kale lam lei te hna zong hi an kan chuh ṭhan khawh te lai. I hmun dangdang hi vei hmanraw lam lei te hna ti bantuk tiang zong mu a ruang tampi um ma khakha an nih i an hriamnam hi a biapi cun kan theih cio bantuk in pahnih si ah pakhatnak kha cu ve kha si ko hard power kha si i ralkap thazaang kha si a pahnihnak kha cu soft power a si i nemnak lei in atu bantuk i uknak lei le ṭhanchonak lei le ti mizapi zawnruahnak hei ti bantuk pawl in mizapi lemsoinak lei kha si. Mah an hriamnam ah khan Hakha hin kan zoh tikah hin a hard power lei kha cu thawng tuk lo natein a soft power he tu Hakha hin a ṭhawng ngaingai. I cu ahcun atu mizapi kan ti tik hin mizapi zong hi ralhrang i lemsoinak he an i zumh chin lengmang. Cun ralhrang i ṭhihphaihnak kha an i zumh chin lengmang. Mizapi hi ralhrang nih cun a ṭhihphaih hna maw a lemsoi hna mah kha si ko. I a ṭhihphaih hna cu atu bantuk i vanlawng i duh tawk ka ṭhuat i ka ṭih hna seh ti bantuk kha a si. An ṭih taktak cang atu hi mizapi. Mah cucun a lemsoi hna nak cu ṭhanchonak te hna ti a phunphun ngandam fimthiam zohkhenhnak hei ti cawnnak hei ti bantuk pawl i a lemnak kha si. Infrastructure pawl ve in te nawlngeihnak te hna rumnak te hna phunphun khan lem ko hna cu. Tahchunhnak ah sibawi te hna zong CDM pawl a dawi hna tlaih hna hei ti bantuk te i ngandam zohkhenhnak zong kha mizapi ta kha cu hna hnawh sizung te hna a bom a thlak ko na tein amah nih sizung a tuah he a lem ko hna cu hmun dang ah private clinic tuah kho lo ding te hna in a dawi hna natein amah sizung ah cun lut ding in a lem ko hna cu kha bantuk te hna kha a ṭhih pah hna a lem pah hna kha kha mizapi zong nih hin Min Aung Hlaing nih cyber kha an i mih thluahmah cang hei ti bantuk ralhrang zong kha a van i ser chin. Cu ahcun kum caan a sau deuh ahcun kanmah dothlennak lei kanmah lei pawl zong kha le kan zor chin lengmang cang ti bantuk a si i kannih i kan tahfung hi cu mi nih an nam maw nam, nam lo ti kha a si lo. I kanmah kan hmunhma te khan zei dirhmun dah a phak kan phak ti tu kha kan zohmi a si. Pakhatnak ah cun ti KIA nih a nam caah kan nam ve lai, AA nih an nam caah kan nam ve lai ti phun kha kannih kan tahfung si lo. Kanmah Chinram dirhmun kan zoh tikah tuak kul atu hi Hakha lawng a tang khan khi si cang. I Hakha kan lawnglawng hi a tang khan a si cang i i cucaah cun Hakha lak ding hi kan i timh bak a hau cang. Nikum zongah kan i tim. I rung operation kan ti raltai kum kan ti asinatein nikum kha kan nam kho lo. I mah a ruang tu kha cu tanglei ka chim te lai caan a sauh tuk lai ca te. Natein nikum ah kan rak i timh ah khan ahohmanh nih a tawinak chim cun duh lonak langhter a um lo. I rak dirkamh cio si. Sinatein 25 kan van phak ah hin zei ruang ah dah hi tluk hin duh lonak langhternak tete zong a um a caan a za rih lo ti phun le ve thil dang tampi he um hnga ti kha ka ruah tikah hin zei ruang dah si ti si ahcun nikum tiang ah khan cun ve ah tit-tung-yan hnikhun sising i a sing nih khan mizapi zong kanmah cio zong kha kan thazaang a thawhter i Hakha zong hi nam colh ding si ko kan lak khawh colh lai ti lungput a um. Sinatein Thantlang zong kan van la kho lo, Falam zong kha sau nawn ten van rau, hmun dang ka dang ah ti bantuk an si tikah 25 ah hin mizapi lungput ah khin ral hi e atu CNF CNA thawk in te kanmah CDF vialte zong hi ral hi an tai ngai ngai ti hnga maw ti phun nawn lungput khuaruah hi aa mer deuh rua ti kha e ka van ruat i ṭihnak a chuak deuh rua ti ka ruah. I cucaah cun a si. I kanmah nih ṭha tein kan zoh tikah cun atu kum hi cu kan luan sual a si ahcun atu nai kap thum thil ka chimmi ah khan ralhrang caah hin i thazaang ṭhawn chinnak lam tu a um deuh i i mizapi zong hi kan vaivuan chin lai Hakha khuachung mizapi hi te atu ah khin ralhrang he khin zalong tuk in pehtlai cang cun ralhrang zong khi mizapi he zalong tuk in tu khi Hakha khin um cang bawi pawl le vei pawl nawlngeitu pawl paohpaoh khi khi a ralbawi thok in a pi ne hmu khi a hmu thok in an rum tuk cang hna an nawlngeihnak khi nuam tuk in an hman khawh cang i ram le miphun ca khua le ram ca zei thil ṭha tuah ti loin anmah pumpak miaknak lawng tein a kal cang tu khi sifak le kan sifak i kha bantukin mirum pawl hei ti le ti mah ralhrang pawl i pehtlaihnak kha a fek chinchin lengmang cang atu khi. Cucaah cun atu khi caan a za rih lo e ti phun i bia a rak chuakmi thil tampi khi nunnak a thap i ram le miphun dawtnak takin pum aa pemi hna, cunin ngaihchiah chawva ngeih lo chunte zong a thawhmi pawl hna sinnak in atu bantukin zalong tuk le nuam tuk in a um cangmi inn le lo ṭha a sa cuahmahmi pawl dothlennak chungah mu ralhrang he i pehtlai kha ti khan in i duh paoh i ve ah a lut a chuakmi ralhrang he zong aa tong lengmang mi pawl sin deuh in a chuakmi bia pawl an si mah bia kha ti a caan a za rih lo timi kha a si ahcun zeitik dah caan a zat lai e cun caan a za ti cu ho nih dah a kan khiah lai ti pawl kha van i hal i ṭha te van tuak ah le a phi a um lem ṭung lomi pawl an si. Cucaah cun e kha pawl bia kha kannih kan dirhmun cun kan cohlang kho lo. Midang nih an nam ruangah kan nammi e kha a si dih lo. I cunin kannih nih cun khualipi Hakha kan lak si cun Kawlram tuanbia a hmasa bik khualipi la kan si lai. Kachin lei zong, Karen lei zong, Zakhain lei zong, miphun dang vialte tu pau dothlennak chungmi vialte zong an tha thawhter hna lai i khati khan ralteinak zong a ranter lai ti kha kan dirhmun a si caah a caan a za cang ko a kap kip tein kan ruah ve ah i ti kha i a biapi in van langhter ta ka duhmi si. A caan a za bak cang a luan hmanh a luan lei voi tam nawn te kan luan cang ti kha van chim ta ka duhmi si. Siseh cu vial siseh ta rih seh ka lam. Siseh siahram kan i lawm. A pathumnak i biahalnak cu Thlantlang ti bantuk zong tei khawh rih ṭung loin khualipi a simi Hakha cu kan tei kho lai maw timi kha si. Hi kha a pathum nih biahalnak si. Thlantlang zong kha kan tei kho rih ṭung lo. Hakha khualipi chinchin cu kan tei kho lai maw timi kha biahalnak pathumnak cu si ma cu te cu vun kan kalpi law law vun leh ding kan sawm ṭhan. Eh, siseh ka lawm. Si, atu hi mi tam bik nih an kan ti rihmi pakhat cu Hakha cu duhtai hmu te hna an umnak si, khualipi si fawn, an thazaang hram hi a chah tuk lo maw? I Thantlang hmanh zong cu nan tai rih lo cun hmun dang ka dang zongah ral kha tai rih si lo tikah kan ti kho tak lai maw ai? Zeidah nan lawh lai ti kha le mah i ral kha overestimate an tuahnak chung khan ṭihnak kha an ngeih tikah i Hakha nam kha a duh lo phun, a ṭih phun te, thape lo phun i khanin ve ah an kan ruah ko cu i khat lei khan ti cun anmah lila zong kha khat khan an van i marnak a ruang bik a si i kanmah nih cun atu nai ka chim cang bantukin ral sining zong kha kan tuak cikcek ve. Rampi huap i an cawlcangh khawhnak, Chinram huap i an cawlcangh khawhnak, cun a Hakha khuachung lila zong ah ti i an cawlcangh khawhnak le an thazaang sining vialte zong kha kan zoh cikcek ve. Cun tunai ka ti bantuk kanmah lei kan zong kan i zoh ve tikah hin ṭha tein kan i timhlamh khawh ve a si ahcun tei khawh lomi ral cu an si lo, tei khawhmi ral an si ko. Cun kanmah zong hi ṭha tein kan i timhlamh a si ahcun ral a tei kho kan si ko ti kha kannih nih biafunnak kan tuahmi si. I ral hi an sining tein hngalh i kanmah zong kan sining tein van i hngalh i cu ti chung i cuaithlai i a herhmi i timhlamh ahcun ti kha kannih a phi kan chuahmi a si i hihi ral teinak kong le tei lonak kong hi ahohmanh nih vei ah za ah za chim cia ngam cu si lo natein a pakhatnak ah kan lungput ahcun ral kha kan tei hrimhrim lai ti kha kan lungput ah a si awk si. Kan tei khawhnak hnga ding caah zeidah kan tuah a hau i zeidah kan i timhlamh lai ti tu kha a kal a hau. I ral tuk tikah kan tei lai lo tiin cun raltuk i thawh kha a si kho lomi si i kan tei lai ti kha ral kan tuk tikah cun kan lungput a hmasa bik ah herhmi si. Cucu thil pahnih ten van chim ka duh i a pakhatnak cu ve ah pau dothlennak huappi thil sining cun a pahnihnak cu ve ah atu ka ti bantukin timhlamh a herhnak lei kong kha van si seh ti. I pau dothlennak kong thlihran kan zoh ti khin nan hmuh ko cu kum li faite kan si natein ral hi zeitluk dah kan tei ei tuak cio u law ti. Min Aung Hlaing a ralkap he a hriamnam he a nawlngeihnak a hrampi vialte kan zoh tikah cun atu bantuk hin tei khawh ding kha ahohmanh nih ruah a si ti lo. Cucaah pau dothlennak aa thawkka zongah Kawl ralkap cu nan tei kho lai lo, doh duh hlah u ti tiangin mi tampi nih an rak chim kha. Sinain kan duh lo kan tho i Lai meithal te he mizapi khati khan kan ṭang cio raltuk zong thiam lo bu tein asinain kum li chungah hin hi zatzat hi tluk kan tei khawh hi zei ruang ah dah si ti si ahcun a pakhatnak ahcun ve khi si ko. Aw khi zumhnak lei le thlarau lei thil khi cu va um ko seh mu taksa in vawlei in kan chim si cun mizapi dothlennak kha si. Mizapi i dothlennak timi People's Revolution kha si. Pitu ṭawhlan i pi khi a biapi bik cun a si. Kum 70 chung ti ko seh atu i Ne Win Tan Sui thawk in ti Min Aung Hlaing chan tiang in Kawlrampi uknak hnga ding ca i an nawlngeihnak a hmunhnak hnga ding ca i an tactic ngan bik pakhat cu mizapi le hriamtlai phu ṭhen kha si. Mizapi le hriamtlai phu kha an ṭhen i khakha phiat le phiat te hna kan timi pawl ti atu i sitcawng cinga cawng kan timi vialte a muru tak aa tinhmi cu amah do ding i a thomi hna hriam a tlai i miralṭha ralhmai kal pawl le mizapi in a ummi pawl kha ṭhen kha si peng. Cucu ti le nga bantuk i ṭhen i Mosi dung bia bantuk an te. Bia hriam a tlaimi cungah mizapi cu ti bantuk si. Mah kha ṭhen khawh cu nga cu thi ko cu. Cucaah cun dothlennak lei i a kalmi kha a ṭhawng kho bak lo mizapi na rak kal kho lo party ah a tla ṭhan pumpak ah a tla ṭhan ti bantuk peng si i mah ti khan kum 70 chung cu a rak kan ṭhen khawh ruang kan uk khawh. Asinain pau dothlennak chungah khakha a tuah kho ti lo. Mizapi lila kha hriamtlai kan si, hriamtlai lila kha mizapi kan si cang kan i cawh i pakhat kan si tikah a kan ṭhen kho ti lo i cu ruangah tu hi kum li chungah ral tampi kan tei khi a si. I cu nih cun a langhtermi cu Hakha ral cu kan tei kho lai maw kan ti cun a pakhatnak ah Hakha pengte Faram chung ramleng kan ṭangṭi maw ṭi lo ti tu kha biahal ding a biapi deuh si. Kan ṭanṭi paoh ahcun kan tei bak lai. I atu ah hin ral atu kho hi tampi kan um Hakha peng ah. Atu cuahmah mi zong tampi kan um. I cun ramleng pawl kan rian biapi bik cu tangka umnak hmunram ṭha kan phak caah tangka thawh a si. Tangka rak thawh ramchung mi nih nunnak kan thap ve lai i ramchung zong in heh kan ṭang lai tangka thawh zong. Cucaah cun khualipi Hakha laknak ding caah nikum zong kan rak au ciami na facang mu khat le na tangka fang khat te nih ram le miphun a thlen khawh. Nunnak le thisen cu kanmah nih kan thap lai. Tho ṭi hna usih kan dihlak te Hakha peng mizapi tiah nikum thok te zong sawmnak kan rak tuah lengmang mi khi si. Pau dothlennak a thlihran le a ral teinak a muru cu mizapi ṭannak si. Kha cuti kan ti tikah Thantlang peng cu tah an ṭangṭi lo maw? Nan ti khawh bia kha kawngṭa in hal khawhmi le ke i al khawhmi thil tampi a um. I an ṭang tuk Thantlang peng tluk khin kan nih Hakha hin nam usih law Hakha peng hi kan ṭangṭi hnga maw ti tiang khi ka ruat i ka zoom thlu kho lo a taktak ah. Thantlang peng an ṭangṭi bak natein kan tei kho lo ti ko sih kan sung. I zei ruangah ti a ruang tampi a um. Asinatein kei nih chim ka duhmi a ruang biapi bik cu Hakha ruangah a si. Hakha hin ralhram hi fek tuk in a um i Thantlang lei cu Hakha khualipi himnak ding ca i an ralvennak hmun pakhat a si. Atu khin zoh Thantlang ah khin ralkap um a hau ti maw? Ohchoh hi zong an tuah khawh ti ṭung lo mizapi zong kan um lo. Sinatein thi ngamh bak in an um ko cu nan theih cio ko kha. Thi ngamh bak an um. Zei ruangah ti cun Hakha himnak ding ca a si. Khualipi Hakha himnak ding ca a si. Hakha lei ralhrang zong nih hin pan papek tuk ka chim thleu kha. Vea kan hnulei ah Chinland Network Channel zong nih interview ka tuah i ka chimmi pakhat te ka van nolh ṭhan lai ka zong ah. a ngai lo nan um sual ah. Kale hin Hakha hin ralhrang hi voi nga an rak kai cang sitcawng voi nga bak a um. Cu vialte kan kah fak lak tein a voi nga nak hna kha cu nan theih ko kha an ṭheng tiang kan hrawh khawh an motor vialte kan hrawh khawh. I cu voi nga chungah cun ralhrang nih an kan lehrulh dan le an kan tuk dan zoh tikah le Thantlang lam ah hin atu hi voi li sitcawng min hngal in voi li a um cang. Voi hnih tiang hi kan rak kham khawh i kum hnih chung kanmah nih Thantlang lam kan control. Asinatein Thantlang lam pemh ṭhan khawh nakhnga ding ca tiin a voi thumnak sitcawng kha 2022 July 29 aa thawk i thlara bak a rau. Mah cun ve ah an kan chuh khawh. An kan chuh khawh i Thantlang lei an kal i hriamngan le vanlawng vialte an hmanmi tuak tikah le Falam in Hakha an rat i an hriamngan hman le vanlawng hman pawl kan zoh tikah hin Thantlang lei cu a fak tuk deuh rampi pakhat ral tuk bak in an kan tuk. I Falam lei in an rak kai i Hakha an rak phak ah an lei an rat ah an hriamngan hman le an vanlawng hman cu a tlawm deuh tuk. I cucu ka chim duhmi cu Thantlang khi kan lak khawh rih lonak a ruang a biapi bik cu ah Hakha hi ralhrang hi aa tel ve. Cucaah cun Hakha tu hi kan lak khawh si khan cun Thantlang hi a dih colh tluk si ko lai. I Thantlang peng mipi an ṭan ko bu ah kan lak khawh lonak a ruang biapi van fianter chih ka hmuh dan chim ka duhmi si. Cucaah atu Hakha ral hi Thantlang zong nan tai lo i Hakha cu nan tai lai maw ti phun in tah ding kha a si lo. Ral cu anmah le sining zawn cio um i zeitluk in dah an i bawmh khawh. I ral thazaang taktak hi ral i bawmh khawhnak sitku a um. Sitku a um i I atu hi Hakha i ummi ral vial hi sitku ngei bak hna hlah seh law fawi tein kan lak hna lai. Cu sitku cu zeitindah i pek cio si ti kha kan theihmi si. Phunthum a biapi in si. A pakhatnak cu minung sitcawng ṭhu i ti va i bawmh. A pahnihnak cu lennet in a lang ral in kahpiak. A pathumnak cu vanlawng in ti van in bawmh kha si ko. Cu pathum ahcun Hakha a bawm khotu hi vanlawng lawnglawng a si cang kan theih ciomi si. Thantlang tu cu Hakha sitcawngpi nih a va bawmh khawh rih caah atu kha kan lak khawh lonak si. I cun Hakha in hriamngan vialte nih khin ke ah vei ti ta si tari aw tu tlang tiang te congthia tiang zong a va thlak tawn kha. Ti bantuk in ral bawm a ngah tuk rih ca khan Thantlang lei kha kan lak khawh lonak a si caah Hakha ral hi ke tei khawhmi ral an si ko ṭha tein Hakha peng tefa kan thawhṭi kan ṭanṭi te kan tuk a si ahcun kan tei khawh ko lai ti kha kannih kan zumh bakmi kan tei hrimhrim lai ti kha mu kan zumh. Cucaah cun Thantlang zong nan tei lo, Hakha nan tei pek lai lo tiin mizapi lungdong in um hlah u. Kan ṭan a hau, kan ṭan ahcun cun kannih Chinram caah cun kan last battle bantuk si Hakha lak ding hi ti. Cucaah zaanghlei kan cawi kan ṭan bak a hau. Kan tei hrimhrim lai. Kan ngamh tuk kanmah kan herhmi cu tangka chawva si ko. Tangka nu le pa hna rak thawh u law kan tei hrimhrim lai ti kha kan zum ko u. Voikhat te namnak caan tal khi kan pe u, namnak nawl tal kan pe u law ti kha van chim ka duh i cun a pahnihnak in van fianter ka duhmi cu tu ka chim cang bantuk khan Mirang nih an ralkap training ah America ralkap zong nih khin an timi cu every plan is perfect until you fire the first shot ti si. Meithal a voikhatnak na puah hlan chung paoh cu na plan kha a ṭha bik a si. Asinain meithal voikhat na puah bakin remh awk le thlen awk thil tampi a um kho ti si. Kannih zong ral tei ding bak in atu hi plan kan tuah ko, kan tei hrimhrim lai ti khi a si. A chungthil le a dikthiar vialte kha ka hin chim awk a ṭha lo. Atu ka chim cang bantukin tlang au chom in raltuk a haumi kan si hi cu ngaihchia taktak cu kan si, lungretheih zong kan si. I mizapi zong a dikthliar ka theih dih theng lo ah tiin kan ruahpiak sawh hlah u law, kan ngamh tuk, kan tai lai, kan nam lai kan ti vial ah hin van i za kho law, i kan dirkamh kho law ti cu kan duh ngai. I ṭha tein kan i tim dih tu bantuk in ti timhlamhnak a herhmi vialte si i cun ral teinak ding ca cun kan thei bantukin Mirang ṭhiamṭhiam nih an timi cu if you fail to plan, you plan to fail ti si i timhlamh na tlolh a si ahcun tlolh dingin naa timlam tinak si ti kha si ko. Cucaah cun timhlamh te hmanh a caan nan kan onh lo i nawl nan kan pek lo i ti Nan kan dirkamh lo si cun zeitin ral tak cu kan tuk khawh lai? Kan tuk lo ahcun zeitindah kan tei le kan sungh kan kan hngalh khawh lai? Cucaah cun timhlamhnak ah hin rak kan dirkamh u. Timhlamhnak kha a biapi tuk. Cun voikhat te namnak caan hi cu kan pe ve ko u. Namnak nawl kan pe ko, kan dirkamh ko u. Kan nam ve phot lai. Nam nam caan a za lo ti phun maw, nan tei kho lai lo ti phun maw in a caan nan kan sauhpiak lengmang a si ah khan cun ke kan dothlennak kha a sunglei a derlei kan phan lai. Cucaah cun Hakha peng tefa mizapi vialte vei ah voikhat te nam kho ding tal in i nan thlacamnak he nan tangka he kan dirkamh ta u law atu ka chim bantukin voikhat te kan nam ta lo ahcun zeitindah kan tei le kan sungh kan hngalh lai. Kannih cu kan ngamh tuk ko hi. Cucaah cun pau dothlennak thlihranpi kan zoh zongah cun in atu bantukin kanmah i kan ngamhnak le kan i timhlamhnak zoh zong kan tei hrimhrim lai. Kan tei hrimhrim lai. A biapi cu mizapi nih thla nan kan campi nak le cun tangka chawva nan peknak kha a si ko. I nan pek a tlawm a si le kan tei ning a hnuar deuh lai. Cucaah cun kan tei lai maw tei lai lo ti hi keimah nih khi ka tahnak cu atu ah hin a kap ngamtu nunnak a thap ngammi kan um ko. Kan tei bak lai kan ti ko bu ah kan herhmi cu tangka chawva si thilri zen le kuan a si. Cucaah cun kan kan kah khawh lo maw kan sungh sual a si ahcun mizapi tu nan mawh a si lai ti hi kei cu ka hmuhmi tu si deuh. Nan thawh lo ruangah a si, nan ṭan lo ruangah a si. I ve ah nan ti khawh ve ko mi nan rak ti ve lo caah a si. Kannih cu kan ti khawh, kan ngamh, kan nunnak kan thap, kan kah cang lai, kan tei bak lai kan ti ko bu ah kah awk ṭhalo in kan thazaang zong a um lo i kah awk ṭha in kan thazaang zong a um khawh lo i kan kah tik zongah tlamtling huaha loin kan kah ruang kan tei khawh lo si cun mizapi nan mawh tu si lai ti kei cu ka dirhmun tu si deuh. E, cucaah cun nan tei lai maw ti si lo kan tei lai maw ti kha kan biahalnak si seh law nang naa tel ve maw ti kha kan tei maw tei lo nak ding ca i biakhiaktu si lai. Atu in kannih cu kan i tel cang. I kan nunnak bak kan thap ramtang kan um. Ral voi tampi kan tu cang. Nang inn ah a um komi ramdang ah phan cangmi naa tel ve maw ti kha kan ral teinak biakhiaktu deciding factor a si lai. Cucaah cun Thantlang hmanh tei lo ah khan tei lai maw ti phun nakin zeidah kaa tel ve ti tu kan biahalnak siseh law i cu bantuk i kan ṭanṭi ko si ah khan cun kan tei hrimhrim lai ti kannih cu kan lungput kan zumhnak a si ko hi ti te kha van chim ta van fianter ka duhmi si ka lawm. Palinak ah khan Hakha cu hei kap ulaw khuapi cu a rawk hrimhrim lai va si kaw Thantlang bantukin caan sau caan saupi tei ṭung loin kan rawk ve sual lai maw? Cu kong ah cun zeidah na ruahmi a si? Mah pakhat te kha siahram nih vun phi ta selaw mah khawh cun panga nak kan pe ṭhan te lai. Eh, siseh, ka lawm ma khakha an kan hal ngaimi a si i ka leh tawnmi hna cu a pakhatnak ah Thantlang a rawh cang caah kan rawk ve sual lai kap hlah usih ti lungput kha cu Min Aung Hlaing Sai War a ngeimi an si. Ka ṭih hna seh ti kha si ko i te, ka ṭih hna seh, ka doh ngam ti hna hlah seh. Khuapi pakhat hi ka hrawh dih lai, khuapi dang zong do ngam ti hna hlah seh. Mizapi zong hi hmun ka khat ah hin ka thah ka nawn hna lai i hmun dang pawl nih ka do ngam ti hna hlah seh ti ban pawl i a sai war kha si kan theihmi si. I cucaah a ṭha lo ngai i kha bantuk lungput kha cunin kan lungput dothlennak ahcun kan lungput ding cu Thantlang zong a rawk i kannih zong kan rawh ve zong kan kah a hau. Kan hawipa thi cang, kei zong ka thih ve zong ka doh a hau ti lungput kha dothlennak lungput cu a si deuh awk a si ti kha pakhatnak ah ka leh tawn hna. Cun a pahnihnak ah cun ralrin peknak, fimchimhnak, chimhhrinnak bantuk te i nan chim a si ah khan cun kan cohlan, kan ruah cio ding a si mah khakha. Khualipi zong rawk lo tein, inn le lo te, mizapi ngeihchiah rawkral lo tein ral tei ding kha kan ruah awk si. I cucu a ṭhami ruahnak cheuhnak a si i kan i zuam cio lai. Asinatein kan dohmi ral hi zei bantuk ral dah a si ti kha kan philh lo a hau. Min Aung Hlaing cu Satan nak in a sual deuh tiah kei cu ka ti tawn. Satan cu kan duhmi phun in a kan lem, a kan soi. Asinatein Min Aung Hlaing ṭih hna seh ti rumro in a kan thah, a kan nawn. I Min Aung Hlaing cu Satan nak in a sual deuh. Cucaah Satan ral a domi vialte Khrihfa kan si zongah Min Aung Hlaing doh hi kan i thawh awk a si tiah ka ti tawn i khuapi a hrawktu ding hi kanmah lei kan si lo, Min Aung Hlaing a si ti hi philh hlah u. Khuapi lawng si lo minung kan nunnak le kan life mu kan bavuah vialte kan pupa hna chan in kanmah chan kan techin fapar chan vialte kan ram kan miphun vialte zong a hrawktu ding hi Min Aung Hlaing a si. Kannih cu cu ral a dotu kan si tiah ka ti i cheukhat nih cun Hakha nan nam cu Hakha cu nan hrawh dih ko lai cu tan te atu ah hin tangka innkip in facang tunkhat ca tinghnih te nan thawh cio lai tiah kan timi zong cheukhat an timi cu kanmah inn khanghnak ding caah cun maw kan thawh lai an ti. Kanmah dothlennak lei nih khoika inn dah kan khangh bal? A khangtu Min Aung Hlaing a si kan theih. Chuncung ah tinam ah Kawlrawn lei vialte inn a khangtu khi ahodah si? Min Aung Hlaing pei si cu. Kanmah kan si bal ṭung lo. Na tangka tinghnih kha na inn khanghnak hmanh ah a za hlei lo. Taktak ah kanmah nih khangh ding ah khin. Kha bantuk pawl i bia aa merhmi le aa fimter, aa thiamtermi pawl kha ram le miphun caah ṭhathnemnak zeihmanh a ngei lo. Tahchunhnak ka chim tawn. Kan lo ah ngal rual an rak lut i kan facang fangvoi vialte ṭam dih le cilnal dih an i tim. Ee, kha a dih taktak lai tiin ngal rual dawi ah kan i thawh i mah cucu lo ah a rak ummi lo hngak nih dawi hna hlah u, nan dawi cun ka lo facang le fangvoi vialte nan cil dih lai i nan hrawh dih lai tiah kham he khin aa khatmi si. Na lo facang le fangvoi a hrawktu le a ṭamtu cu ngal rual an si. Cu a dawitu ding cu kannih kan si. Kanmah tu nan dawi hna ahcun an duh salam nan ti lai, an cil chin lai ti i kanmah tu kham khi a sullam a um maw? Hakha khualipi a hrawktu taktak le sal ah canter le ser a timtu taktak cu Min Aung Hlaing a si. Cu a dawitu ding cu kan si. Kanmah tu lehlam kha Hakha a hrawktu ding le mizapi harnak tluntertu ding kannih nihin tiang kan meithal par zong mizapi le kan hoihter bal lo. Mizapi cungah fahnak tlunter kan duh bal lo kanmah kut in ralhrang nih a tuah belte cun zeiti awk ṭha. I cucaah ke Ṭha tein khua kan ruah a hau. Capo biatak i kan chimmi luklak zong khi a dongh ahcun biatak ah a tla tawn i kanmah lila nih kan i zumh tawn cu. Mi cheukhat nih cun an ti, mizapi a daw lomi hriamtlai phu cu dirkamh lo caan a phan tiah ca pakhat ka hmuh. Kanmah a kan ti duh hnawhchan maw si, ahodah ti duh hnawhchan cu ka thei lo natein. A caan a phan ti ahcun cu vial cu hlan vialte cu dothlennak le dirkamh ṭung i nihin Hakha lak kan ti hnu thawk i a dirkamh mizapi a kan daw lo ti dirkamh lo ding phun khi a lo. Cucaah cun a chim duhnak kha ka fiang tuk lo natein kha bantuk bia kha a chim a chim duhmi kha ralhrang man si kanmah maw si ka fiang tuk lo natein kha bantuk bia kha tam tuk a leng. Fimzer bia khi si ko cu fimzer bia. I mizapi a daw lo taktu cu Min Aung Hlaing pei si cu. Cu ti ti cun Min Aung Hlaing nih a anih cu a dawt a si hnga maw? Kannih nih mizapi cungah fahnak a tlung lai ti hi kan phan tukmi si. Ka ti tawnmi hna cu Min Aung Hlaing nih cun mizapi hi sal ah maw aan duh hna asilole a sal i aan ser khawh hna lo a si ahcun Luta Dain ti amah vengtu kuan lakin a vengtu asilole Dasakhan dothlennak lei a kainak mu ve ah a duhmi halnak ding ca Dasakhan hostage ti bantuk lawng ah aan duh hna. A nupi chun le veihmanh ah an duh hna lo. A sal maw asilole amah khamtu maw asilole a duhmi tlinnak ding ca i khi hostage dasakhan ca lawng ah an duh hna. Cucaah cun Hakha khuachung zongah duhnak poah hriamngan a thlak ko, a duh poah in a cawlcang. Cu i a tuah duh hnawhchan cu an mipi nih hin an dothlennak lei hriam a tlai pawl hi ṭih ke tuah ti hlah u nanmah ruangah ti tun ti hna seh ti a duh caah khin si. Mizapi zong ka ti tawnmi hna cu aw Min Aung Hlaing nih nanmah mizapi cherhchan in duh paoh in a kan en tai bantuk khin kanmah nih hin mizapi pawl kha bantuk in in ṭhihphaih ve hna usih law mah kha khan Min Aung Hlaing khi va en tai awk ṭha ve seh law a nuam tak hnga ka ti. Asinain kannih cu kha bantuk in ti awk ṭha lo. A ruang cu kanmah hi mizapi kan si ve. Mizapi hriamtlai kan si. Mizapi ca ram le miphun ca ṭuan kan si. Min Aung Hlaing le a ralhrang ralkap pawl cu anmah nawlngeihnak le anmah rumnak ding ca i rian a ṭuanmi an si. Mizapi ca an si lo. Mizapi a dawtu tak le huatu tak hi hodah a si? Khualipi a hrawktu, khua a hrawktu, inn a khangtu hodah a si? I cucaah atu ah hin kanmah tu khi khua a hrawktu ding le mizapi harnak a tluntertu ding phun in an van kan mer cuahmah i kanmah dothlennak lei i mizapi ca te tian nunnak thak hriam a tlaimi CNA, CDF, PDF pawl tu le lam hi an inn a khangtu bantuk an khuasak a hrawktu bantukin mizapi nih an kan mer tikah khin ka thinlung a fak tak khi si. Cu tluk i dawtmi nih dawtu temtuarnak le innak theihpiak lo le raltu nih lemsoinak tu i zumh an saiwar tu i zumh cu Khrihfa biaknak in kan zoh zongah Jesuh Khrih nih a nunnak bak a kan pek. Sihmanhsehlaw Satan lemsoinak ruangah Jesuh cu kan hlawt tawn i Jesuh thinlung a fak. Cu bantuk cu si. I cucaah cun a rawh rawh lo kong kha kannih a pakhatnak ah kan chiah lo. Ral kan tai lai maw tai lai lo ti kha a pakhatnak ah kan chiah i asinain a pahnihnak ah rawk lo deuh ding tein rawh hmanh a tlawm deuh in rawk ding le mizapi zong temtuar tuk lo deuh in zeitindah kan tuah khawh hnga ti kha kannih kan ruah bikmi si. Cu he pehtlai cun van chap ta ka duhmi cu ralhrang nih hin mizapi harnak a kan pek tawnnak hi lam thum a um. A lam khatnak cu atu bantukin a minung in sitcawng a ṭhu ah khin si, sitcawng a kal a chuah a minung in aa chawh ah khin si. Tuak ulaw Laitlang zongah sitcawng a rak kai. An rak kai poah kan rak ti tawnmi kha zeidah si ti ahcun shopping an ra cang tiah kan ti kha. Zeicahtiah cun an kalnak an palnak khua poah ah thil ṭha ṭha kha an lak, an kuang te hna an bauh, an fir dih. Vok le ar zuatmi vialte an thah an duh paoh in an ei. Mizapi kha an hrem tuk hna caah an rak rat ahcun mizapi khua an um ngam lo, ramtang an zaam. Mizapi a ummi nih chun hmanh an an tlaih hna, an thah hna chun cung zongah civil pakhat sualnak pakhat hmanh ngei lo an rak thah. Kawlrawn lei hawi hna cun Sakaing te hna in an hmuh ko kha si cawng an ṭhunak ah nu te hna minung 30 a rual rual in an tlaihhrem hna kha inn vialte an khah. Atu i ṭam tung se tung te, te hna an sual dan khin an theih ko Thantlang khangtu ṭam ma an si fawn. I si cawng an ṭhu ah khan kha bantuk khan harnak mizapi cungah fak tuk in an tlunter. I Cu sitcawng cu Laitlang ah an ṭhu kho ti maw ti cun an ṭhu kho ti lo. Tu kan kham khawh dih cang. Pakhat hmanh an ṭhu kho ti lo. A cucaah cun ka ti ṭheumi cu atu Hakha zong hi sit hmuh ṭhan hi tlaih an duh tuk ko. Tlaih ding si. Sinatein an tlaih zongah a ṭhahnem lo. Zeicahtiah kalpinak lam an ngei lo cu. Helicopter in Mi-17 lawng tein kalpi ding cu a zawh zong an i zawh lo. Lampi vialte kanmah nih kan control dih kan erh dih cang hna caah hin kalpinak an ngeih lo caah an tlaih lomi si. Phundang kan chim cun atu Hakha khuachung mino zalong te nuam te ummi vialte khi ramtang ah nan unau nan hawile pawl nih nunnak thap in ral an tuk ruangah zalong tein atu nan um khawh khi si. Cheukhat nih cun nan i thawh i Hakha he nuam ko cang hi ta a dai tuk ko hi zeidah ka a hau an kan ti cu. Kha bantuk in sitcawng kanmah nih kan kan kham khawh dih cang caah a si. Sitcawng an ṭhu kho ti lo. A pahnihnak cu hriamngan si. Mizapi harnak an pek tawn na. Ka chungah du pang hriam ngan an kah ko cu. An theih ko kha Kawlrawn vialte zong Hakha zong si kha. Congthia te hna, Loklung te hna, Khuabelei hawi hna cu voi tam tuk hen rak kah. Phai phai khua lei te hna zong an rak kah kha. Ti bantuk pawl a si. Cun Hakha khuachung zongah an rak kah hriamngan 21 lio zong voi tam nak te ta kha kawm cungah tla na inn cungah tla na pakhat hawi hna kha cu Chin Usi ah khuathar lei ramri ah chungkhar hna zong nunnak a liam. Meithal kong duhnak lei paoh a hoi nan kah. Kha bantuk kha atu hi nan theih cio mi si. Hakha cun Rungtlang le Khusilo bo ah um ko cu. Khusilo bo an chia ngam ti lo tu khi an kan ting sual lai ti an phang. Rungtlang lawng um cang. I kha bantuk kha suai chih ruah chih kha kan hau ko cu hau paoh nih hrawh khawh kha hau. A pathumnak cu vanlawng kha si ko. Vanlawng cu a biapi in Mi-17, Mi-35 le Y-12 le jet tam deuh cu a hman ko cu mi mizapi hnahnawhnak caah mu. Mah tu hi kan theih ciomi khi si anmah ralhrang zong nih an theih ko khamnak an ngei lo ti khi cu mu. Cucaah van ralvennak cu thlacam le bangka te hna i tuah mah kha si ko tiah ka hei ti tawn i aho paoh nih kha cu kan theih tukmi si ral zong nih an theih tukmi si cucaah pei zalong tuk in van cu vanlawng cu a zuanter cu mah kha hohmanh nih kan kham khawhmi si lo vanlawng kahnak nan ngeih hnu lawngah hei ti bantuk te vanlawng khamnak nan ngeih hnu lawngah ti cu nanmah nih kan cawkpiak hmasa u ti khi ka lung hna khan a chuak tawn i te Khakha cu saherh bia cio i chimmi si caah khan thinhung le aipuang i leh ding khi cu va si lem lo nain zei hi dah ke thil sining tak a si kan thazaang cio. Khati bu te hmanh in Lai meithal te hmanh ral hi zat kan tai cang. Atu hi a dih a donghnak te si cang i ṭih tuk awk le phan awk a si lo. Kannih nih cun kan ruahmi mu. E, khamnak nan tuah kho lai maw ti bantuk te hna ti. Zeidah Hakha rawk ding hi nan kham kho lai maw? A rawk tak lai si kaw hei ti bantuk. Nam hlah u law rawk lo tein a um ko lai cu ta nan nam ah a rawh ahcun nanmah ruang a si ko lo maw hei ti bantuk ti. Cucu khi biathiam sawhsawh le khi duh lo i vei sawhsawh kha si. A hrawktu le khi a daw lotu tak cu anmah ralhrang khan si ko. Atu nam lo tein um selaw Hakha khi dai tein a um i hitin a ṭha len lai ti ah khin maw nan ruah cio. Atu ah CNA CDF vialte dothlennak phu pawl biatak te hmaisuang pawl van i din dih usila Kawlram cu ralhrang uknak a tla lai. Atu cu heh dotu an ngeih caah khin mizapi khi an lem pah rih si, an lem soi rih si. A taktak atu khi dotu um ti hlah usih law duh paoh nan rak i chok lai, nan rak vak lai, SAE nan check lai, bank thulh, chuih thulh, lamh thulh a si lai. Kan vok kan ar vialte kan ngaihchiah thawk in kan zalonnak kan luhchuah le kan khualtlawn lamlit vialte zong zalonnak an phih lai, biachimnak nawl vialte an phih lai. Kan ram cu sal ah pe a tan ko lai cu kan miphun zong nihin i a dai ko a nuam ko fusal ka chuih ko ko hei ti luklak in ram le miphun kong kha tah ding a si lo i a rawk lai kan ti tik zong a hrawktu cu ho dah si ti kha fiang tein kan hngalh cio hau. Cu ral cu a dotu ding kan si. Cucaah ralṭha tein kan nam lai kan kah lai kan ti tikah hin um miralṭha nan si, dirkamh phu nan si, kan in upat hna ti awk a si lio ah kanmah tu he sual puh phun in ve ah an van mer tikah hin kha bantuk i khua a ruatmi le lungput a ngeimi hna cungah khan khi ka ngaih a chia ngaingai. Khatlei cun ka zaang zong an fak te. Cucaah cun i ṭih tuk hna hlah usih, a rawh zongah rawk ve ko seh, ral kan tei a biapi. Rawh lo ding tu kha rawh lo khawh chung rawh lo ding tu kan i zuam hna lai i ral tu cu kan nam a hau ko ti kha mah biahalnak he pehtlai khan van chim ta ka duhmi si ka lo. Mi zapi um buin maw nan kah lai, nan zamter hna lai dah? Hakha ah mi zapi thong 50 hrawng kan um si kaw, cu vialte himnak le zohkhenhnak kongah tah zeital nan tuah mi um maw? Mah kha siseh, mah vial kha siseh law tanglei kha cu voi nih LLP pa nih vun peh te ko seh. Siseh, vei kha mizapi um buin maw kah a si lai, silo nan zamter hna lai ti kha si. Atu hi nan hmuh cio bantukin urban operation kan tuah tawnmi hi cu tikhan in kan hei tuah tawn ko. Mizapi zong kha ralrin pek cia um lo kan chung le lila zi hmanh kha te a pawngkam um li mi lila hmanh kha hohmanh ralrin pek cia um lo tikhan vok tiah kan lut i kan hei kah tawn ko i urban operation cu sinatein atu bantukin Kawl holh cun muting taih puai tak te khualipi lak kah thazaang tumtlang tak i nam a si khan cun ka rak chim cang nam ding a si khan cun ka rak chim cang ka si mizapi ralrin pek cia si te lai tiah ka ti. Atu kha kanmah zong kha khualipi Hakha laknak ding ca nikum zong kan chim lengmang cang kha. Thum in kan ṭhen e tiah ka ti. Dot khatnak kha cu ralhrang thazaang chah a si. Thazaang chah cu Kawl holh lengmang cu hman deuh a si tikah te pioh-cia hmehchuai te hna te ambush te hna in kan rak tuah tawnmi vialte kha a si i tumtlang an si lo. I ralhrang kha pakhat hnu pakhat an thazaang kan chah lai, an minung zong, an hriam zong, an rianṭuannak zong ti pawl kha kan rak timhmi pawl an si. Mah kha nihin tiang cu kan tuah pengmi si. I tahchunhnak atu zong hi khuapi chungah civil form in atu hi kan i lettalam cang cu ralhrang tu khi civil form an um i kanmah dothlennak lei tu hi uniform kan hruk cang. A hramthok ahcun kanmah pawl tu kha uniform hruk ngam lo kan um i civil form in ralhrang tu uniform nih hruk kan i let cang tu hi anmah tu khi pioh cia in an um nawn cang tu khi si khuapi chungah mizapi hna hnawhtu civil form in te i aa chokmi tu kha kan van ral ngai hna tu hi kan van tlaih thluahmah tu kha pali cu kan tlaih cang hna i te kan tlaih thluahmah rih hna lai kha bantuk pawl zong ralhrang thazaang chah kha si a biapi in hin tiang kan tuahmi tam lak te ralhrang thazaang kan chah cang. Mah cun a dot hnihnak kha cu thazaang tumtlang in nam i Hakha lak kha si ko. I cun a dot thumnak kha cu khuapi uk kha si. I ralhrang ukmi khuapi kanmah nih kan uk cang lai Hakha peng dihlak kanmah tein kan i uk lai kan i tawlrel cang lai ti kha si i mah ahcun thazaang tumtlang i nam ding a si ah khan cun mah kha mizapi kha ralring kan in pek te hna lai tiah ṭha tein ka rak ti i kha bantuk i nam ding si ah khan cun kan in pe te ko lai ti kha mu van chim ta ka duhmi si. Mizapi um buin maw bu loin ti tikah khan ralkah ning kha atu bantuk urban operation kan tuah tawnmi tete kha cu mizapi um bu tein ralrin pek le chimh zong a um lo. Kanmah nih kan va tuah tawnmi si. Asinatein a dot hnihnak thazaang tumtlang i nam ding a si khan cun mizapi ralring kan i pe ko lai ti te kha kan rak chim tawnmi si ti te kha van chim ka duhmi si. I biahalnak kha aa khat nan van ka ti piak pah lengmang i ti a phi aa dang ngaimi pawl an si i natin ka van peh ko lai. A van hal ding ṭhiamṭhiam si ko caah ti. Hakha mizapi kan tampi tikah cu vialte kong cu zeitindah nan ruahmi um maw ti si. Tu bantuk khan thazaang tumtlang i nam ding le mizapi kha ralrin i pek i hrial hrial chung ding ti bantuk siseh law cu vialte cu khoi dah kan i dor lai ti phun kha tampi khan kan halmi si. Ka ti mi hna cu vei ah a himnak hmun ah nan zaam ko lai tiah ka ti. Cuka cu a him lai ti kha kanmah nih chim cia awk a har ngai ciomi si nan theih bantuk an ti. A ruang cu kan ral kha van in a rami si, vanlawng in a ra i mizapi umnak khua a si, khuachung a si ti a theih ko bu bak ah bom a thlami a si. Sizung te hna zong kha sizung ti a theih bu bak ah a thlami, sianginn zong sianginn a si ti a theih bu bak ah a thlami, phungki cawng zong biakinn zong kha bantuk i a ral bakmi a si tikah khan khoika him lai him lai lo ti kha kan theih lo tikah mah te cio kha bantuk kha i tuaktan hau ding si. Kanmah nih i dornak ding ca inn vialte van sak i a ready cang tlamtling dornak ah ka hi a him lai tiin khati khan cun hei tuak cio law ti ahohmanh nih tuah khawh si lo ti bantuk a si tikah khan mizapi kong hi a himnak ah zam a hau ti a si ahkhan cun a himnak ah i kawl cio i zam i mah chungkhat hawikom i thlatlaknak ti bantuk vei pawl zong kha thil tampi um tikah khan kanmah nih cuka theng cu ti cun cu vial zat cu an si te lai i cuca facang tun cu zat kan herh i si ai cu zat kan herh i ti phun i biate van tawlrel ding ahcun a raltuknak nakin mah hmanh kha a rian a tam ding si caah minung cu Pathian nih a kan umpi i mizapi sualnak ngei lo cu. Cucaah ei le din kong herhhai zong ah ti mah khakha ve mah te cio in i tuaktan khawh si ko. Thla ruk maw rauh lai, a kum in maw rauh lai, kan thei lo, aho paoh nih ti silole cikhat maw rauh lai, cu hmanh ah Hakha cu zeidah a lawh lai, thil tampi chungah khan mai kong hi cu vei ah Khrihfabu ti bantuk te te pastor te hei ti bantuk le upa khuasang hruaitu hei ti bantuk pawl tu kha bochan awk deuh si. Kanmah tu nih kan sitbiuha chungah mizapi zohkhenh dornak vialte van suai chih dih ding ah khan cun ṭawan lak cu a har bak ding si. Mah caah khan a dikthliar kha bantuk kha kanmah nih kan kan tuak kho lo. I atu bantukin Khrihfabu te hna NGO te hna te cun khuasang hruaitu upa ti bantuk pawl le kha bantuk pawl tu kha bochan deuh an si te ko lai. Tahchunhnak ah Chuncung zong nan theihmi si voi nga bak ral an hrial, an zaam, an i dor. Mah khan kanmah nih kan tlangtlakpi khawhmi le kan tuahpi khawhmi a um lo. Anmah tein kha tikhan an i tawktan an an i tawlrel i an tlam a tling lengmang ko. Harnak cu tampi ko natein kha bantuk kha a si a hau ko lai ti kha mu. Keimah nih cun ka van chim khawh tawk si ta sehlaw mah kong ah khan I cunin pasarihnak kha na van peh tikah ral vanlawng a rat lengmang lai tikah Hakha peng khuate pawl ah tah kan i dor ngam lai maw ti kha an kan ti. Mah zong kha tu ka chimmi kha a biapi cun i na van hal chih dih ca khan ka van chim cawh i se i a biapi ṭihnungmi kha cu vanlawng kha a si ko i khuate hi a him lai maw him lai lo kha hohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah cun i mah zong kha mah nih van i zohthiam cio kha a hau ding si. Mah vialte he pehtlai in i vei kha mizapi kong ah hin a biapi cun ti i atu biahalnak pathum kha cu mizapi kong si. Mizapi nih hin an ton khawhmi cu ral kan tuk lio ah harnak le tuk hnu i harnak ti khan a si. Cu hnu ah tu hi Hakha kan nam hlan i harnak atu dothlennak chung harnak ti bantuk zong kha si. Kha pawl vialte khan atu zong in mizapi harnak cu zohkhenh khawh tawk cu kan zohkhenh. Cun Hakha kan nam te tikah Hakha mipi pawl an zaam i ral tuk lio an harnak kong a si. Cunin Hakha kan lak khawh te tik i a hnu i vanlawng i ṭihnungmi ral ti bantuk si. Cucaah a tlangpi in hi harnak kan ton khawhmi mizapi nih kan ton khawhmi panga ka chim tawn. A pakhatnak cu security kong si. Security cu tunai ka chim cang. Ralhrang nih mizapi harnak an kan pek khawhnak lam thum kong kha si. A fiang dih cang i a pahnihnak kha cu food, shelter and clothing timi mu a che khan luatchiat basic human basic needs khan si. Mah hmanh ah clothing kha cu si tuk lai lo food le shelter kong si. Mah zong hi sipuai tama zong tampi an um. India lei zong ah facang cawk khawh si a phunphun te Kawlram lei li la zong ah cucaah cun minung le zawng rawl lo nan thi lo ti pei si cu ram le miphun luatnak ding caah thlanga ruk ti bantuk pawl cu vei ah kan i khang kho ko lai ti kha kan ruahmi si dornak zong ah eidin zong ah mu. Cunin vei kha a pathumnak kha cu ngandam zohkhenhnak si i mizaw kan um lai tiah a phunphun kha kan um tikah i kha zohkhenhnak zong ṭha tein kan tuah khawh ko tu hi lungretheih ding si lem lo. Cunin fimthiam cawnnak ngakchia a ṭhang lio mi an si tikah khan caan hna van sau sual sehlaw dorzam kha zeidah a lawh lai ti si mah zong ṭha tein kan tuah khawh ko sianginn mu fimthiam cawnnak ṭha tein kan tuah khawh. Cun a pathumnak kha cu sipuayi kong si hnga. Sipuayi ah khan a biapi cu tangka fang si lai. Atu hi Hakha hi kan hrampi si. E, ti kha si Hakha nan nam i a rawh ahcun cozah ban te hna um lo ahcun tangka fang zeitin dah kan si lai, ei ding khoi dah kan lak lai. E, Tidim lei tiang in hika hin dawkaw thil an cawk ei din ti te hna te Falam peng tam deuh Thantlang peng zong an si ti kha si. Kha vialte kong kha tampi kha an kan veimi kha si. Sinatein ve a um lonak hmun ah cun kan kal lo umnak hmun ah khan kal a si ko caah khan Hakha zong cu um lonak hmun a si cun umnak hmun dang kan kawl ṭhiamṭhiam kan kal ko lai. I tangka fang zong cu tuti bantuk khin Hakha ban i tangka fang a chuakmi khi Hakha peng le atu Chinram huap i vei caah khan cuti ngaingai si lei lo cash kha cu kan theih ciomi kha si ko. Kawl lei ah va cawk cio si ko cu. I acozah ban ah khin cun an ngeih lo caah cun pei voikhat ah ting nga lawng chuah ngah hei ti bantuk te hna khin limit an tuah i atu i thlahlawh eimi anmah cozah vuanṭhan pawl thlahlawh i pek awk fangfang hrawng lawng khi a si ko. Ti bantuk pawl a si tik kha pawl zong kha lungretheih awk si lo currency kong a si zong ah te i sipuai lehthalnak vialte kong zong ah caan saupi i kha bantuk i kha bantuk mizapi harnak zong kha ṭih tuk i zei kan ti hnga kan ral hi Satan nak cun pei chiat deuh cu ti ṭih tuk ahcun amah sal i tan lawng a tan tikah khan kha bantuk kha a phi a um dih hnu ah ti i ti ah khan cun ral kha tuk ti lo a hau ko hnga. Dai tein um i cucu dai te um i ral tuk ti lo zong cu a phi si hlei maw ti le a si hlei fawn lo cu kan ram le miphun ca a phi si hlei maw kan techin fapar ca a phi si hlei maw si hlei lo ruah awk kha thil tampi chungah khan atu ah ral taitu kha a pakhatnak a si zungzal caah cu i minung kan nunnak a liam nunnak kan thapmi siseh karlak i mizapi temtuarnak siseh kha pawl kha fak tuk i kan lak i vei si khan cun ral kha khawh si lo ral tai khawh si lo dothlennak zong tuah khawh si lo a pakhatnak ral tai cu a biapi asinatein mizapi collateral damage casualty te hna a tlawm bik nak ding tu cu kan i zuam cio lai Pathian sin zong ah thla cam hna usih ti tu kha ka van leh khawh tawk siseh law ti cu vial ka lawm. A ka lang vun chim ka duh i pariatnak kan vun lan lo ko lai tuzan cu pariat tiang hin kan khar kan khar te ko lai i mah tu kha pariatnak tu vun lan lo selaw tiah zaangfak vun in nawl. E CDF Hakha lawng in maw nan nam nam nan timh a phone ah cun kah nan timh ko cu te Hakha Rungtlang khi e kah nan timh Chinland Council lei tah nan chim cang hna maw cun phu dangdang tah nan timhter ve hna maw timi kha biahalnak pathum tluk si ma kha pariatnak si nain mah ti kha fiang te na vun i theih na vun theih kho khawh thiam ko lai dah ka ti mah ti kha zaangfahnak tein kan let ta law law ma kha a rem deuh lai dah ka ti siahram nangmah sin ca ka vun pek ṭhan. Eh siseh si mah te kha van tenh tak law law kha ṭha ngai ko ruang cu a biapi ngai mi si tu hi an kan hal ngai mi si te ṭha ngai. I atu kan i timhlamhnak hi a dotkhatnak lawnglawng a si i cu ahcun kanmah Hakha peng tefa tu hi i hliphlau hna usih ti kha kan kalpimi si. I mah hnu lawng ahcun Chinland Council lei te bu dangdang ti bantuk pawl sinah kan kal te lai. A ruang cu tahchunhnak in kan chim ahcun inn sak kan i timh tikah inn ngeitu nih a herhmi thing le rua vialte thirkhenh tiang an ti. I timh ta dih i zalh ta dih si. Cu hnu lawngah inn sak thok a si i a kan bawmtu ding pawl cu hluah le sobul lawng an rak i ken lai i an rak ra lai. I cu he cun atu kan i timhlamhnak he aa khatmi a si. Kannih CDF Hakha, Hakha peng tefa hi khualipi Hakha laknak ding caah hin inn tek kan si, inn ngeitu kan si, a hmunrammi kan si caah kanmah hi i timh hmasat a hau tiah kan timi si. I mi cheukhat nih an kan timi cu kanmah i timh tuk le retheih tuk zong hauh ṭung lo, phu kip kha va sawm hna u law an ra cio lai cuticun pei thadam deuh in ral zong cu tei khawh a si lai cu tiah an kan ti. Mah cucu si lamkhat cu si ve. I asinatein nan theih cio kan theih cio dingmi cu kanmah thazaang kan ngeih lo ahcun phu dang zong nih khan bawmh an kan duh lai lo, an kan ngamh lai lo. Hi cunin an rat hmanh ah khan saya an ṭuan tuk lai. Atu ah hin phu dang bochan in anmah hmunram ral a teimi phu paohpaoh cu zapi nih nan theih lomi a chungthil hna tampi a um. Leiba cham ding zong tampi an ngei. Hi kha bantuk te hna kha a si tikah kha pawl a dikthliar cu chim ka duh lem lo i ti ka va chim lem lai lo. Kan hngar bak hna lo kannih cu kha bantuk pawl kha mu kan hngar hna lo. Cunin Hakha peng tefa hna dirhmun in kha bantuk kha kan duh lo. Mi bawmh hal chom in, mi thazaang ring in, raltai, raltuk, kanmah luatnak ding tuah timi kha mu kan duh lo. Cun mi thazaang in thil kan tuah a si ahcun anmah nawlngeihnak tampi a tangbang a um ve. Kha bantuk pawl zong kan duh lo. Cucaah kannih Chinland Council pawl kan lung cu a tlangpi rengreng ah zeidah si ti ahcun Chinram ral hi Chinmi nih kan tei khawh. Miphun dang bochan a hau lo. Nain miphun dang cu hawikom ṭangṭi cu kan si lai. Asinain miphun dang thazaang bochan in kan ral hi tei kan timh awk si lo. Kanmah tein kan tuah khawh, kan tei khawh ve. A pakhatnak ah khakha si i mu si i yatti chet kawl holh cun ral tuknak lei ah cun nangai i yatti chet zongah pakhat a simi cu ramkhel kong zongah zeidah si ti cun Chinmi kong hi Chinmi nih kanmah tein kan i tawlrel khawh, kan i uk kho ve, kanmah tein kan tuah khawh. Midang rak i thlak a hau lo ti kha kannih kan lungput si. Khakha kan naingai i yat ti chiat, kan si i yat ti chiat a muru a hram tak si. Mah he aa kalh deuh mi paoh kha an pir puak ko cu. Tahchunhnak ah ZRA te hna an dirhmun zeidah si nan theih ko cu mu. Kawl he Kawl ralkap atu Kawl ralhrang ralkap he tu an i bawm ko cu. Kan theih cio mi si. Nepiro bak ah lungtlinnak tuahhriamnak bawmhnak an hal hna tu Tonzang lei si cawng thu thluahmah cu mu. A dangdang zong tampi kan um kha pawl kha cu va um ko seh. Min va thlir rih kha cu a caan zong a va si lem lo caah mu. Kha bantuk kan nih kan dirhmun kan lungput si lo. Kanmah tein kan ṭuan ve awk si, kanmah tein kan i timh ve awk si. Kanmah hi kan i ready ve lai, thazaang kan ngei ve lai. Cu cungah kan hawikom pawl he kan i bawmh a si ahcun plus a si lai, bonus pi, surplus pi si lai, a hleivuang pin fawi tein ral kan tei lai ti kha kannih kan dirhmun a si caah i kan innsak a kan bawmtu ding kha thing tung nannih rak i thawh u, nannih zel rak i thawh u, nannih vam rak i thawh u, nannih caan phio rak i thawh u ti i ti kan duh lo. Kanmah ah a tling dih. Nanmah tu cu nan nihlawh te rak kan pe u, nan caan te rak kan pe u, rak kan bawm ve u. Kanmah lawng in kan sak ahcun a kum in kan rau sual lai. Nan kan bawmh cio a si ahcun zarhkhat nikhat ah kan lim khawh lai ti phun deuh in sawm le auh kan duh caah khan a si i Ṭha tein tunai U Sawng a phoih meeting zongah ka ti takmi hna cu kha atu hin phun dangdang in bia tampi aa mer hi anmah lawng ka an ti me tuk an ti me tiah an ti. CNF CNA zong an rem hna lo e phu dang zong an rem hna lo e ti tuk ti kha fiang tuk kan hmuh caah a si. I ral tuk ah hin inntek hi a biapi tuk. Ke a hmunram ummi pawl an biapi tuk. Min Aung Hlaing zong hi a hmunram ral hmun ah minung a ngeih lo ahcun ral a tu kho bak ti lo, a sung thluahmah ko. Cu bantuk in kanmah zong a hmunram ah minung kan ngeih lo si cun cu ram ahcun ral va tuk khawh si lo. A hmunram kha a biapi tuk, a hmunram ummi pawl mu. Mah ca cun kanmah CDF Hakha dirhmun khualipi Hakha laknak ding ca hin hi tluk hi cu kan i timh ve a hau tiah kan timi kha a si. Cucu a dotkhatnak kan i timhlamhnak lio a si. Mah chungah he tiah phunphun in an kan mer i an kan leh ding kha pawl vialte kha atu hi ka hin fianter ka duhmi cu mah kha si. A ral tuknak kong pakhat hmanh kan ceih rih lo. Khualipi Hakha lak hi tukum cu a za ve cang. NUG hmanh nih a thuai thuai thu sit ti cang tukum cu. An i tim cio hmun kip ka kip zong an i tim cio 25 hin cun a dih hmanh dih cang seh ti kha timh cio a si. Atu a Chinram ah khualipi Hakha lawng a tang. Mah ahcun kannih kan i timh khawh lomi khi inntek hna dirhmun in nikum zong ah kan ti khawh lomi kum hmasa zong kan ti khawh lomi khi ningzak a si. Tukum tal kan ti hau, tukum kan ti khawh lo, kan i timh ve khawh lo ahcun zeidah ningzak chinchin kan si lai? Hakha peng tefa kan si ve lo maw? Khualipi tefa kan si hi. Pathian nih khualipi thluachuah ngan bik kan pek bantukin khualipi runvennak teinak ding caah ral ngan bik a si ve. Cu teinak ding ca zong ṭuanvo kan pek ve. Kanmah hi i, i, sor, i, i sur ta hmasa hna usih, ṭang ta usih ti kha kan in sawmmi hna si. I cucaah cun ka ti tawnmi cu Hakha kan lak lak lo, a fawi le a ran, a har le a rauh karlak ah hin ahodah ṭuanvo ngei ti cun Hakha peng tefa kan si lai hi. Cu ahcun kannih ral a kaptu ding CDF Hakha ralkap ready bak kan si. CNA ready an si, CDF vialte ready an si, PDF dang vialte ready an si cang. A hriam a tlai pawl ready kan si hi. Mizapi pawl tu nan rian tangka thawh si, tangka rak thawh u tiah kan ti lengmang nak kha si. Cucaah cun mah biavai biavai vuan vialte biabak vialte kha ke lungrang tukin mah ṭuanvo midang khinh duhnak thinlung in a chuakmi pawl an si. Kan cohlang lo kannih cu kanmah rian a si. A pakhatnak ah ti kha kannih kan dirhmun si caah mah te kha Hakha peng tefa ramchung ramleng um vialte mah lungput te kha ngei hna usih. Mah thazaang ngei lo mi lawng bochan lungput ngei hna hlah usih. Kanmah thazaang kan i ser ve lai, hawi zong kan sawm ve lai, hawi he kan ṭuanṭi lai, cucu ral teinak a si ti lungput te he nam hna usih ti kha fianter pah tein sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak Hakha peng tefa pakhatnak kan ṭuanvo si hi ṭang hna usih. Ka lawm. Ee, siseh, Lalpipa ka lawm. A tawinak chim cun tunai Pu Henry zong nih chim bang khan te. Nan biahalnak pawl khi nan lungtling in kan let dih kho lai lo. Mah kha cu nan theih cia cio ding a biapi ngaimi a si i i vein debate phun in ti argument phun in Hakha kan lak lai maw lak lai lo ti khi siseh law zeitik hmanh ah kan la kho lai lo a fiangmi cu ti a timh a timh zong kan i tim kho lai lo a kah zong kan i thawh kho lai lo a fiangmi cu i vei phun kan hau hnga nang i tama pawl hei ti bantuk philosopher hei ti bantuk pawl te a phun phun mifim pawl ruahnak hal kha kan hau lai e khati i kan lung a tlin cio dih hnu a hme a sem in ti ramchung ramleng Hakha peng tefa lawng si ti lo Chin miphun zong atu ah rampi huap in miphun dang vialte zong vawleicung zong UN te hna zong ruahnak hal kan va hau sual lai te. Cucaah cun vei i kan lung ah tap deuhmi kan ruah ning hi cio hi si ti hrawng te khi kan chim duhmi tu si deuh. Nangmah nih na chimmi a palh kan ti hlei lo. Kanmah chimmi zong a hmaan dih ti zong khi kan ti duhmi a si hlei lo. A zei a si paoh ah kah hi cu a hau ko. Kan kah lo cun ral cu kan tei lai maw? Ral kan tei lo ahcun kan miphun ram cu kan luat kho lai maw? Cucaah cun a phi tling tein hmaan tein lungdiriam lak tein a ka ti khawh a ka leh khawh hei ti awk zong kha a um lai lo. Kha bantuk hnu lawngah kaa thawh ve lai ti phun in na hngah sual a si ah khan cun na tlolh ko lai. Kan tlolh cio lai caah a zei a si paoh ah a hal zia zong kan thiam lai lo, a leh zia zong kan thiam cio lai lo. Asinain a biapi mi tu cu ve ah raltai kha cu si ko caah a zei a si paoh ah kan ti khawhnak zawn cio cun tu cun ṭang ko hna usih law zarhpi zan zong cu kan ṭhu ṭhan lai kan ti natein atu bantukin kan va ṭhu ko lai halnak le lehnak kan tuah ko lai natein tlam a va tling thlu kho hlei lai lo. Keimah hrimhrim zong hi ve ah san ka tlaih lo bu tein president ka va si caah khan ka van ṭhutnak a si i ka hawile pahnih pathum he van i bawmh zong ka duh natein a caan a sau tuk sual lai ti ka phan caah a sawm zong ka hei sawm theng hna lo i a herh cun mah hnu tu cu a sawm zong kan van sawm ṭhan te lai te. Cucaah cah tak kan duhmi hna cu ka lung seherh di a riam lo ee mah zawn a timi kha ee ti luklak in nan buai ta rih a si ah khan cun caan a rau tuk sual lai ee ralkah caan kan tlolh lai zei si paoh ah tuzing te kan rak in ṭhut hnawhmi hna hi kan in upat hna caah a si ti tu in rak kan ruah piak u law a bialehnak a tlin pek tlin lo pek ah a khuaruahnak a tlin pek tlin lo pek ah raltai a hau ti te tu kha nan lungchung te ah kan ruah piak u law ti te kha van in cah tak kan duhmi hna si kha upatnak tampi kan ngeih hna rak kan zohtu vialte Hakha peng tefa zong kan in upat hna thinhung deuh le biadawh lo deuh i kan in leh sualmi hna maw kan chim sualmi um zongah kan ngaithiam ve ko u an re thei tuk ve cang hi ti te hna zong rak kan ruah piak ve ko u law upatnak te he tu kan in ṭhut hnawhmi hna le kan in tonmi hna si ti te kha van chim ka duh ka lawm.